Aruba, feliz nochi, bon siman, bon bini na Magia di Pasco. Nos ta aki bibo y directo, nos ta aki for di E Curandero, pa aki trece pa bo un otro show espectacular. Un siman yena cu energia positivo, ta dialuna, cu nos ta cuminsa siman semper contento, cu smile, y e mesun energia ey nos kier transmiti pa bo tambe, televidente, anochi. Super feliz di un fin di siman, mi ta spera cu relax bon tambe, pa cu siman aki, bo bay mira e programa preferi, Magia di Pasco. Nos tin tips, nos tin informacion, nos tin musica, nos tin ambiente, pasobra cu ya caba nos ta november 11. Awe ta 11, 11, 11, awe mainta tambe, aya na Setar a cuminsa oficialmente e temporada di carnaval, mas cu nos ta den Pasco, pero toch laga mi haci mencion di esaki awe, awe mainta na Setar oficial SMAC a presenta e jingle di carnaval pa e proximo 5 aña. Esaki ta un cambio cu tambe tin pa loke ta trata carnaval. Tur aña nos sa tin nan ta pone un diferente jingle, e biaha aki nan dicidi di traha un jingle y pa wanta 5 aña pa hende nan custuma cune, etc., etc. Esey a wordo presenta mainta, programa di carnaval ta cla, a wordo anuncia tambe fecha nan tentativo pa e pre-final di Soca Contest, cu tambe ta na begin di januari y e final mes tambe ta den februari, tambe tin un cambio. Kiermen ta hopi cos tin pa carnaval, pero esey ta den programa di den otro aña, awor cu nos ta den ambiente, si, awor cu nos ta den ambiente di Pasco, kiermen laga nos saluda e beyesa di e programa, cu awe ta bisti mas bunita atrobe. Oh, sigur no? Mas bunita atrobe, kiermen laga mi saluda, desea bon siman, un siman positivo. Xiomara, bon nochi. Sigur cu si, nos ta contento bes mas di ta hunto cu boso den otro transmision awe for di Curandero, caminda cu nos tambe mustra hopi producto, nos tambe tin anuncio hopi importante di specials tambe. Pone hopi atencion aki rato, nos ta conta bo di tur loke bo por haya aki den e Curandero. Anto na primavera aki rato nos tin number tambe, so nos tin manera cu nos ta akinan tin premio no asina ta bo tambe. Pone hopi atencion aki rato, nos tin number con pa yega, ta facil pa haya e Curandero y kico tur abo por expect awe cu nos ta akinan. Y manera bo a menciona, Ivo, un siman completamente nobo, un siman cu nos tambe duna bo, pero hopi hopi informacion y hinca bo den ambiente di Pasco. E Curandero no ta un lugar desconoci pa nos televidente, no? Nos ta akinan varios biaha y tur biaha nos ta akinan, Sandy ta surprise nos. Semper tin un producto nobo, semper tin algo nobo pa presenta, algo cu nos nunca a wak prome, algo cu tambe beneficia bo salud, kiermen awe nos ta super excited. Ma mira kico Sandy ta surprise nos cune biaha aki pa abo sali bin cumpra mesora akinan mes na E Curandero. Di biaha nos ta yama ori Sandy, feliz nochi. Danki pa permiti nos ta cu bo un bes mas, un otro aña cu nos comparti hunto trobe. Y manera Ivo menciona, awe ta cos nobo nos bay wak trobe. Feliz nochi, pa mi un placer trobe pa tin boso akinan, un feliz siman pa henter Aruba. Y sigur cu si, nos tambe tin producto nan hopi exclusivo aki na Curandero, na unda nos tambe presenta pa boso. Y aki rato tambe nos tambe tin tambe, entre otro, famoso premio nan cu nos tin semper, nos tin giveaways tambe pa tur esnan cu ta wak nos. Nos tambe pasa riba esey tambe, sigur cu si. Mas aki rato nos tin cos bon. Sigur cu si. Danki, Sandy. O Sandy, prome cu nos bay break comercial, con e aña a bay pa boso nan? So nos ta akinan, kico bo por conta nos televidente nan con e aña a bay pa E aña ta un aña excelente. Tanto aki den na Curandero, tambe cu mi clinica, bay hopi bon. E clinica, loke ta suceso mas grandi, ta historia nan con hende nan ta recupera. Anto usando e Curandero tambe pa yuda e hende nan clinicamente sali di nan problema. Kiermen, e no ta simplemente un store cu nos a bin cune pa profit, pero pa beneficio nan clinico tambe cu nos tin. Pesey tin hopi producto ta match pa loke nos ta hasi tur dia na clinica. Y esey ta importante cu bo a splica tambe, no? Pasobra cu hopi biaha cu nos ta akinan, tin hende ta puntra e diferencia. Bo mes tin bo clinica, caminda cu bo ta wak e pashentnan, pero E Curandero ta e shop, mane e ruman di e clinica, caminda bo por referi tambe pashentnan pa bin busca nan producto, y esunnan cu no ta pashent tambe por yega. Correctamente, esunnan cu no ta pashent tambe por yega, pero gran parti nos ta guia e hendenan directamente kico nan mester. Anto, cu resultado nan hopi fructifero. Ok, biaha pasa cu nos tabata akinan, bo tabata tin algun prueba cu b'a laga Xiomara, ami hasi un biaha tambe, tin algo asina biaha aki? Posiblemente, pasobra tin nos tin productonan nobo, no? Anto tin conan cu nos por hasi pa wak si nan ta compatibel cu boso tambe. Pasobra tin esey tambe, no? Anto ora nos ta wak si boso curpa ta acepta e producto, si of no. Kiermen hasta esey mi por hasi tambe. Ok. Ok, fantástiko. Ke men televidente, nos tin un programa super great prepará pa bo. No bai yun kaminda. Keda einan mes den sintonia. Nos tin músika, ambiente, sekshon, magia di Pasko e nochi. Nos ta akinan na E Curandero. Ki rato nos ta na bo mas detaye. Ban break komersial. Keda ku nos. Bo programa preferí Magia di Pasko ta den full swing. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man a laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bay haya. Bon bay mi yu. Bon bay mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Bek televidente, meskos ku den tur kas tin su beyesa, den programa di Magia di Pasku nos tin Shomara ku ta e beyesa. Aki na Curandero a toka mi pa kombersá ku e beyesa di Curandero, ku ta Janine, ku ta bai konta nos un tiki di e kampaña ku tin pa fin di aña. Si bo hasi bo kompras aki na Curandero, e ta un kampaña super interesante, super leuk. Anto awe nos kier a trese esaki tambe pa bo awe nochi pa ora ku bo bin hasi bo kompras e temporada. Janine, bo nochi. Nos ta kontento di ta aki serka bo. Bo nochi, Ivo. Bo nochi tambe na tur televidentenan di Magia di Pasco. Kontami un tiki di boso kampaña. Sí, e aña aki nos ta bay hasi algo diferente. Normalmente den añanan anterior nos ta tin un giveaway e anochi di Magia di Pasco, pero e biaha aki nos ta hasi algo diferente, algo mas grandi, algo pa mas hende por participa y nan por gana algo. Den e caso aki nos ta concentra ariba e aprecio di tur nos clientenan cu a bin durante fol e aña, cu a haci nan compras, anto nos kier regala nan algo. Anto esaki ta bira yori un un campaña caminda cu nos ta bay tin descuento den e envelopsnan aki, nan ta bay ta cuarenta envelops, cada envelops ta bay tin entre cinco, dies, binti, trinta, cuarenta y cincuenta por ciento di descuento. Anto ora e cliente bin kinan, e ta haci su compra, anto su compra mester yega 250 florin of mas, anto yori nos tin nos salesperson cu ta Darkis, anto e lo pone nan tur ariba e toonbank, anto yori e ta e cliente ta scoge uno, anto e porcentahe cu cay den dje ta esey ta e porcentahe cu nos ta kita for di loke e persona tin cu paga. Fantástiko, ki men ya bo sa kon e kampaña ta? Fásil, nada kompliká. Bo ta yega akinan na e kurandero, bo ta kumpra 250 florin òf mas, outomátikamente bo ta partisipá. Darkis ta pone tur e envelòpnan ki nos por hasi awor òf si? Nos por hasi un Nos por hasi? Kriba. Nos por? Nos por, nos por. Oké, hasi manera ku bo a kabi kumpra 250 florin. Abo ta Darkis òf bo ta Janine? Ami ta Janine awor. Bo ta Janine awor aki, oké. Mi no kere nos ta wak. Oké, so Janine. Pero normal ta Darkis ta aki den, no? Darkis, ok. Awor ki Janine ta bai hasi e prueba, dus mi a kumpra 250, anto Darkis ta bisa, Meneer, bo mag di kis, bo mag di kis uno, mi ta kis esaki, anto e ora ei bo ta yuda mi? Nos ta habiele, ya, anto nos ta wak e ora ei e porsentahe ku tin den dje. Ok, wara, laga mi. Aha. Ok, nos ta pone un thank you. I patras e ta mustra 10% di deskuento. 10% di deskuento, ke men einan so kaba bo haya 10% di bo kompras ku bo hasi aki na Curandero, pero manera Janine di tin entre 10, 20, 30. 40 i 50 tambe. Ok, tin 50% mitá preis di e produkto ku abo kier bin kumpra aki na Curandero. Janine, invitá tur hende pa pasa serka bosnan. Pues si, nos ta invitá Aruba en general pa bin e Curandero, manera nos ta bisa semper, bo salud ta den bo man. So, akinan bo ta invertí den bo salud. Sigur, sigur. Anto nos ta kontinuá ku mas. Danki Janine. Nos ta kontinuá ku mas awenochi televidente. Despues di a skucha e kampaña, awor bo ta bai tende di produktonan ku nan tin aki na e Curandero. Mi tin Shomara e otro banda den e tienda ku ta kontinuá ku e di dos parti di e segmento aki. Danki Ivo, en berdad n'e momentonan aki Sandy pa nos ta honor di ta kinanan y comparti cu bosonan un anochi exitoso cu lo bay mustra tambe tur e productonan cu boso tin, mayoria nos tin purba mustra awe nochi, pero un di esan nobo den boso store nos ta bay mustra awor aki. Corectamente. Despensa. Net awoki nos ta bay papia di medicina regenerativo. Ok? Y esaki ta un producto, producto completamente nobo hasta pa Merca. Ke men e ta algo nobo cu nan a aproba cu nos por, nos ta bay splica un tiki di djele y kico ta su beneficionan. E producto mes, su nomber ta Regen, re den forma di regenera. Ta prome biaha cu nan ta traha den e mundo di regenerativo un producto di crema transdermal. Pasobra normalmente den e mundo di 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 regenera ta papia hopi di operacion, bo ta papia hopi di hanguanan cu nan ta implementa, bo ta papia di lasernan cu ta wordo usa, diferente otro tipo di cremanan, pero e tipo di crema aki ta e prome cu ta wordo introduci den su forma. Anto E no ta algu nesesariamente kosmétiko. Paso ora bo ta papia di regenerashon, nos ta papia ku e produkto aki ta bai yuda bo sélulanan krese mihó. Bo mi ta papiando di múskulo, mi ta papiando di tendon, mi ta papiando di artikulashonnan, bo jointnan, i bo ligamento, kual ta wanta wesu ku wesu. Ke men gran parti e ta bai yuda bo parti múskulo eskeletal. Anto esaki ta e parti hopi fuerte pasobra nos tin hopi pero hopi pashènt mes ku ta kea hopi di problema di tendonitis, otro problemanan di artritis, ku e degenerashon a bai hopi avansá. Anto esaki ta un produkto diseñá pa yuda bo ku esaki. Tambe ta di remarká ku e ta un forma relativamente cost efficient den e mundu di regenerashon. Pasobra den e mundu di regenerashon fásilmente bo ta kuminsá mínimo na 3000 dòler, anto e por bai te ku 20.000 dòler. I esaki no ta yega ni esei mes. Ke men e ta duna bo e oportunidat. E den e mundu aki di medisina ta un mundu basta karu i e ta birando kada bes mas karu pasobra e ta hayando hopi sukses. Anto kada bes e mundu aki ta birando mas karu i awor ke nos ta tresiendo un produkto nobo ku por wòrdu usa. Kon e ta wòrdu apliká? Manera mi a bisa kaba ta transdermal, ke ta wòrdu huntá riba e área. Si ta bo èleboog, ta bo rodia, bo skouder ta e problema, bo ta primié direkto hunta riba dje. E ta konsistí dor di dos parti. E tin un parti ku praktikamente bo por bisa ku bo ta usa den dia i e ta bin ku un logo kòrá meimei, pasobra e ta un tiki mas E kayente tambe. Ora bo hunt'é, e ta bai, bo ta bai sinti ku e ta un tiki mas kayente i ora bo hasi aktividat físiko, e ta bira basta kayente, te kima bo un tiki, bo ta sinti ku e ta kima. Pero e ora e ta bira mas aktivo i e ta yuda e selulan kumsa kura mas lihé. Vooral ku si bo ta bai train, aktividat físiko, deporte, sa ki ta hopi bon pa huz'é promé ku esei, pero bo por huz'é den dia tambe. Henter dia te ora anochi yega. Ba dal bo baño, ba freska bo kurpa, bo ta prepará pa bai drumi. Bo ta usa e otro. Regen, esaki ta full blow. E ora esaki bo ta hunt'é despues di training, despues ku bo a kabi baña i bai drumi tambe. Anto esaki lo wanta henter dia. En general, mayoria krema ta wanta entre mei ora por ta te ku dos tres ora. Esaki ta un krema ku ta keda bioaktivo te ku 24 ora. Ke men e ta bastante efektivo den su forsa i manera tur medisina regenerativo. Mínimo e konseho ta ku bo tin ku us'é pa tres luna i te ku optimal te ku seis luna pa bo haya un resultado adekuado. Deseá, ku bo ta deseá di esaki. Awor, pa tur edat esaki ta? Pasobra nos sa ku ya tin bo bo ta haya hendenan ta bini, nan kier sa ken tur por usa e produkto kinan. Tur hende ku a haya un leshon. I ku tin desgaste. Di mes nos no ke bai hopi na mucha, bo ke tene e mucha ban tene di 12 aña pa riba, pero una bes ku leshon susedé kaba, tehido a kibra, múskulonan a scheur, bo ta haya sprain and strains, ta kaminda ke por wòrdu usá. E meniscus a scheur un tiki, ta kaminda ke por wòrdu usá. Hendenan ku degenerashon, ku e ya e kraakbeennan no tei ni den brasa mas, ni den elleboog, den rudia, lomba, bo por us'ele. Ke men e ta medisina regenerativo. I nos ta hayele akinan mes, serka bosonan. I mi kier bai duna un bes mas e adres, e ta hopi fásil pa bo hayele, bo ta wak tambe lugá skibí masha grandi mes, E Curandero Primavera 6M. Anto nan ta habrí di ocho ori mainta pa 12 ori 15, dos kuarto pasá di 12, despues nan ta habri bèk un ori 15 te ku sinku ori atardi. E number ku bo tin ku bai skucha bon, 588 5487, 588 5487, Bo tambe por bini akinan serka bosonan. Kualkier pregunta ku nan por tini, Sandy, por ta tin hende no ta muchu sigur si nan por us'ele, depende atrobe leshon ku nan tini, i nan tin sierto, mi ta bisa atrobe pregunta, nan no ta muchu sigur. Nan por bin serka bosonan, nan por papia ku bo ekspertonan ku ta akinan na e kurandero, so boso tur ta eksperto den kas, ku por sa Ey, berdad e producto aki ta pa bo of no? Nos tin otro producto ke men nan por bin ku nan preguntanan. Sigur ku si, nan por bin ku nan preguntanan, pasobra nos tin hende den kas ku sa dje pregunta, pero si nan tin preguntanan un tiki mas avansá, un tiki klíniko, hopi biaha mi ta wòrdu komuniká tambe durante na klínika i ora ami tambe ta trese mi opinion pa ku e produkto si e ta adekuado pa e persona si òf no. Esnan ku tin un desgaste tambe e produkto aki ta bon? Sí, korektamente. Esaki ta pa e grupo grandi aki di desgaste, ku bo lo wak kambio tambe signifikante kon bo artikulashon lo funshoná. Ke meta ideal pa esnan ku un òf otro biaha a haña un leshon i te awe bo ta sufri di dje, te awe bo tin doló, te awe bo tin ku keda bini seka Sandy, awor no wòri pasobra Sandy tin e produkto pa bo. Awor bo ta bin ku smak, mas smak ainda pasobra e produkto ta den kas, e ta nobo i manera Sandy menshoná na Merka mes e ta nobo tambe. Ke men nos den Karibe ta e promé ku tin e produkto akinan. Korektamente. Anos ta e promé ku tin ele i e ta un produkto ku bo ta bai wak e diferensia ora bo usa ele tambe. Manera mi a bisa, den e mundu di regenerativo e ta un mundu bastante karu i esaki tòg ta un produkto ainda ku e preis ta rasonabel pa loke bo ta bai haya den e mundu aki. I te ku seis luna mas o ménos bo por us'é òf tin hende ta bisa bo sa mi lo preferá us'é pa basta largo? Si nan kier keda us'é pa mas largo e ta posibel tambe pasobra ta dependé kon pisá bo daño tambe ta. Imaginá bo bo bin ku un rudia ku no tin ni meneskes mas. Ata un garná bo tin, anto bo ke krea un tiki generashon. Bo ke haya un 10%, bo ke haya 15% pa por lo ménos bo por funshoná. Anto esei ta algu ku e por duna bo tambe. Produkto ta yuda bo ora. E ta yuda bo shona. Ke men bin akinana, no keda sufri ke doló akinan, no keda, bo sa, ta, ami ta bisa hopi bes, bo ta keda wanta un doló òf bebe hopi pildo, remedio, anto esei nan no ta yuda bo. Ke men aki bo ta haya produkto ideal i atrobe Sandy t'ei i ekspertonan kinan tur su koleganan tambe t'ei pa yuda bo. Pero djis bini, pasobra mi ta konvensí ku e e produkto akinan ya ta dunando bon resultado. Ke men bo tin ku djis yega akinana, mañan ku ora bo ocho ora ta habrí bo por bin buska e produkto. Sigur ku si. I e ta, manera mi a bisa, hopi efektivo i e ta yuda baha inflamashon den bo jointsnan, e ta yuda kontra osteoartritis, doló di lomba, ke men tin diferente kos ku e ta aportá i yuda na djele. Mi ta kere ta un kaha mi tin un bai kuné, Sandy. El a menciona, el a menciona dolor di lomba ya, ma sintié ka. Pero a troba un tremendo producto y mi ta hopi contento cu bosonan ta trece productonan aki di calidad cu ta duna bon resultado, Sandy, pa nos na Aruba. Cu nos hendenan tin e e privilegio di tin un producto asina aki, akinan na e curandero. Corectamente. Esaki ta nos intencion pa trece productonan di calidad, pa separa nos un tiki di e grupo. Pero e tin su intencion clinico manera mi a splica na comienzo tambe pa e bay hunto cu loke nos ta haci den nos clinica. Fantastico ke men. Ami ta djis bisa pasobra nan bin trae auto so ami ki rato mi ta kere mi ta bay trae esun di mi auto. Mi tin cu bay test e koki pasobra di berdad ora bo ta sufri hopi aña hopi tempo di un of otro dolor desgaste esaki ta loke bo ke scucha cu un producto asina aki ta yuda bo. Pa awor aki nos ta bay pa nos artistanan di magia y aki rato nos ta bibi directo bek for di e curandero. único motivo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus. Mi kier core Pasco aki pa ser único motivo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus. El a crece bira grandi y a sube riba e cruz. Pa den su nomber por tin salbacion pa tur. Ta Jesus. Mi kier core Pasco aki pa ser unico motivo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus. Mi kier core Pasco aki pa ser unico motivo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus. Ta Jesus. Y nos ta bek televidente aki for di e curandero pa nos continua cu mas di Magia di Pasco. Manera bo sa nos tin musica pa cabe scucha nos artistanan di magia y awor aki nos ta bay na bo informacion di Fundacion Creciendo. Mi tin Shozy y Valerie bandi mi pa asina aki nos combersa un tiki ariba e fundacion y kico tur nan tin planea pa e temporada. Josie, bon bonochi, bon bini, conta cu bo. Bon nochi Ivo, super danki pa tin nos akinan awe. Y si, Fundacion Creciendo e aña aki pa Back for School a bin cu iniciativa full nobo. Nos a habri Treasure Boutique cu ta un free shopping pa tur mucha. E ta un thrift shop, tweedehandse kleren eigenlijk, cu muchanan di menos recurso of muchanan den situacion vulnerabel y nan mayornan por bin shop por nada. Dikon e idea aki pa habri un shop pa nan por bin shop por nada? Boso a mira e nesesidat den pueblo? Sí, well, actually nos tin djes dos aña caba trahando cu Fundacion Creciendo yudando muchanan vulnerabel na Aruba. Pa hopi aña nos ta core rond cu nos pañanan den auto parti paña pa mucha, pero e emocion ta menos leuk na cu mi ta un saco preto pa bo, bo sa, cu paña den dje versus di cu e mucha bin shop. Y mi ta kere Valerie por conta un tiki mas tambe riba e experiencia dje muchanan eigenlijk ora nan yega e shop mes. Ok, Valerie, un nice idea, idea uniek, apart. Unda bo sa sa kiko e idea aki? Na mi puntra bo esey prome. Bon, nos ta topa hopi muchanan den situacionnan, ya, vulnerabel, hopi muchanan cu ta bin parti di nos art therapy nos ta duna nan tambe. Y nos ta ripara tambe hopi biaha nan ta bin saca Josie nan bazar. Nan konosele, un di e mayornan a bin bisele ku ya, ok, great, ta duna tas, nos ta duna tas pa hopi aña tambe, i pero mi no tin ni manera pa buska paña, no. Enton nos bisa, wow, bèrdat, nos ta pensa hopi riba back to school supplies, pero nos ta pensa riba e pañanan tambe ku nan mester, sapato, kats. I nos a hasiele, dus e lokual ta hasi nos úniko tambe ta ku e nan ta hasi un afsprak, dus nan ta bin, nan tin un ora den e shop, Nan por pasa e paña, nan por bisti wak ki nan kier i nan por mes por kis kiko ku nan kier. Hopi biaha ku nan ta haya un sako di hand me downs, ya, no ta lokual nan ta gusta. Nan ta haya un shopping experience tambe ahorita. Exacto. Kisas algu ku por ta nan no ta haya muchu. Anto Exacto. ke men bo ta duna nan eigenlijk dos den un. Nan ta haya un shopping experience plus nan ta haya paña. Exacto, si. E ta algo, e ta algo hopi humbling pa nos como voluntarionan cu ta ta, nos tin hopi voluntario cu a yuda Boso nos tin shop tambe. habrí caba? Bon, nos a habiele pa pa zomer, no, pa back to school, awor aki nos ta bay habie pa Pasco atrobe. Ok, Si. dus awo kico ta e concepto awo pa Pasco? Ke men bosnan ta, Josie, Josie bosnan ta kies e hendenan, bosnan ta haci un research cua ta e famianan cu por bin shop? Wel, na momento cu nos cuminsa por haci e call-out afor riba Facebook mas tanto, cu nos bisa, ok, nos ta buscando paña, di biaha e call-out ta sali cu e shop ta bay habri den e season aki den Caya Grandi. Dios gracias nos a haya un un donation cu nos por usa e unit pa dos luna largo gratis. Y manera cu nan haci e reach out cu nan kier sa mas pa entrega paña of con pa por haya paña, nos ta manda nan un link pa nan conta nos un tiki mas In depth kiko e situashon ta, pasobra e intenshon di bèrdat leuk a ta un paña Pasku leuk, un ervaring bunita, pero ta pa nos tambe por sa e background pa nos por yuda e mayor pa yuda su yu pa e no mester haya e pleister einan mas, pasobra e tas di skol, e sapato, e paña ta un pleister chikitu ku despues un par di luna a kita. Nos kier den e kaso ki nan yuda mas struktural pa yuda e mayor den e kaso ki nan pa e para riba su pianan pa e por yuda su yu mihó, pasobra en realidat Pa hopi aña nos a yuda e mucha, nos a bin realisa, ok, e mucha no por wòrdu yuda sin yuda e mayor. E ora nos tin ku yuda e mayor tambe den e kaso Den ki aki. forma boso ta yuda e mayor? Haya Well, un trabou, etcetera? Entre otro, yuda nan ku trabou, haya coaching. Valerie ta un kids coach, ami ta un holistic life coach. Dus e mayor ta bin, yuda nan ku solisitatie. Duna e mayor tambe un momento ameno, pasobra nos ta haya hopi paña di hende muhé tambe i hende hòmber ku nan tambe por tin e chèns di Ervaar e bunita di e temporada y e como bunita ta ke muchanan mes ta bisa, ay algo pa mami, algo pa papa, anto bo no ke kita e elemento ey fey nan, nan humbleness, nan kindness y ya den e momento ey nan manera ku nos haya e lista, ku nos tin full e lista kla nos bay kuminsa yama e mayornan pa bin pa gesprek, Pa duna nan un tiki coaching, yuda nan tambe op weg wak kiko ta unda necesidad ta cu nos lo por yuda nan bay dilanti. Awesome. Valerie, n'e momentonan aki kiko ta locual boso mester? Dus kiko ta e yamado na e comunidad pa e entrevista aki? Ki tipo di paña, ki edad, etcetera, etcetera. Con e condicion di paña mester ta? Bon, nos ta yama nan firstly loved, con nan ta nan tin pre-loved clothes nan yama nan, ke ben e idea ta pa trece pañanan di calidad tambe, no? Dus pañanan pa Pasco, dus pañanan netjes. Nos tin hopi hende ta yuda nos tambe, nan ta cumpra paña nobo trece pa nos tambe, sapato, fe di baby pa diesocho aña te hasta hendenan mas grandi, adultonan. Dus cosnan haci un clean up prome cu Pasco. Wak kico ta e cosnan great cu bo tin. Anto esaki ta algo unico pasobra cu nan ta haya e shopping experience, nan ta sinti nan great, cosnan cu nan mes lo kies. Dus e ta duna nos echt un un manera tambe bisa eigenlijk José lo bida bisa nos tin un bestand tambe di treshen mucha ku ta haya nos back to school tasnan. Nos nos tin un bestand di treshen mucha kaba ku ta bai bin e shop ku ta benefisiá di esaki pero nos ke reach hopi mas famianan tambe ku mester di dje i duna nan tambe e privasia pa bin sin bergwensa Ku na momento bin shop seka nos. Sigur ku si. Awo esunnan ku ta mirando nos ku ta bisa, ey, esaki ta algo pa mi, nan mi bai den closet di mi yu, of ya, tin hende tin e sakonan preto ku boso a menshoná awor i butá un banda kla pa bai donate. Unda nan por trese esaki? Wèl, nan por trese esaki na, pa kuminsá ainda na galeria, na Artitudes den Westra CTA, i nos ta kuminsá move nan e ora e bai e Main Street. Nos ta bezig mañana ta kuminsá Drecha e shop, super excited p'esey. Pero nan por semper contact ami tambe y Valerie. Ami ta na sinku seis kuater ocho un sero dos. Valerie? 594 80 binti. Y si bo bishita e Facebook page di Fundacion Creciendo den e caso akinanan y Creative Kids Club, lo bo haya tur datos di tanto ami como Valerie pa asina kinan bo contact nos pa bo deliver e itemsnan cu bo tin. Paña, speelgoed, kopa baby, anything. Ok, awesome. Mi ta e idea aki tremendo di Fundacion Creciendo. Mi kier a stimula abo televidente Pa si bo no hasié, hasié un rato, bai den bo closet di bo yu, e por ta di baby te cu diesocho, hende grandi, pasobra cu e experiencia no solamente ta pa e muchanan, pero hopi bia muchanan ta wak un camisa, nan ta bisa esey ta pa papa, anto tur cos ta gratis, no? Ke men nan no ta paga nada. Esaki ta un ayudo cu Fundacion Creciendo ya ta haciendo cu Back to School y awor aki nan expande tambe den e temporada di fin di aña. Ke men duna bo granito. Hopi paña mi tin sigur den closet di hopi di nos televidentenan cu ta para einan, bo a us'é un biaha, bo no us'é mas, of bo yu a bira grandi, ke men haci un clean up un rato, tanto Shozi y Valerie ta invita bo pa asina aki contribui cu nan, anto e riba Facebook bo ta haya nan na Fundacion Creciendo. Josie, mi kier a duna abo prome oportunidad pa bo invita tur hende pa pasa cerca bosnan cu nan paña. Ko'i hunga tambe, no? Si, si, si. Mi ke invitá komunidat di Aruba, si bo ta bai hasi bo shopping, pa e temporada dushi akinan kuminsá ku nos tur ta gusta bisti paña bunita. Tur loke bo tin èkstra den e kaso akinanan, please, si bo no ta bistié mas, bo ke bo tin bo man na bo kurason i bo ke donate i yuda un otro famia, please prepará esaki, yama ami òf Valerie i asina akinan nos por busk'é asta si mester òf bo por dròp e òf serka nos i pa asina akinan nos por yuda mas hende na Aruba i mas mucha posibel e season Valerie? aki. Bon, ami lo bisa. Tende di Josie's, 594 8020 ta mi number di telefon. 594? 8020 ta mi number di telefon, dus di Josie. 564 1102. Y bo por yama nos anytime, nos ta pasa bin busque mane Josie bisa, nos ta cierre caba den vakantie pa back to school, dus cu mil amor. Danki na bosnan. Mi kier a desea bosnan un felis temporada. Anto ku danki pa e bon trabou ku bosnan ta hasiendo den komunidat, un trabou boluntario, un trabou ku bosnan ta hasi sin sin kobra, sin nada, ta dis di kurason. Anto di di parti for di komunidat danki pa boso bon trabou. Mi ta haya asina awesome boso idea. Pabien ku esei. Éxito. I nos ta kontinuá ku mas televidente. Awe nochi nos ta for di Curandero. Ke men please nos ta invitá bo saka e paña di bo yu, baby te ku adulto, entregá nan si bo no sa na unda, dis Facebook, Fundashon Creciendo, einan bo ta haya tur informashon di Valerie i Josie, nan mes por buska e pañanan asta. Nan tin un shop den Kaya Grandi kaminda ku e hendenan den mas nesesidat ta bai i hasi un shopping experience di shop. Ku buska nan paña pa fin di aña pa nan bai un Christmas dinner na skol, kualkier evento, anto gratis. Esaki ta un idea di Fundashon Creciendo. Nos tin kontinuá ku mas, nos tin músika pa bo den Magia di Pasku. Manera semper mi ta bisa, un Magia di Pasku sin músika eigenlijk no ta Magia di Pasku, pasobra nos tin ku trese alegria den bo hogar. Ya kaba ta diesun di novèmber, dianan ta bai lihé. Kuminsá pensa riba e dekorashon na kas. Bo dekorá kaba, Josie? Ma decorá cabayera. Wow! Valerie, decorá casa? Ainda no, Sinterklaas tin cu bay prome. Sí, sí, mi sa di hopi hende asina. Sí, sí, sí. Ke men si aba decorá caba of bo ta warda despues di Sinterklaas. Sinterklaas ta yega djadumingo mi ke sa awo. Djadumingo awo Sinterklaas ta yega Aruba. Ke men hopi hende ta decorá despues sinku, seis di december. Otro manera Josie ta decorá trempan. Ke men si bo ta decorá of no, nos tin musica pa bo. Atel aki. Dios warda bo december, Please no be laat, corda wak bo calender. Bon Pasco from Carly. I nos ta bek akinan for di e curandero. Mi ke invita bo un bes mas pa maña mainta ocho or nan ta habri caba. Abo tambe por bin haci bo compra, score nos campaña tambe conoci ni cu bo por haya di dies te cu 50% descuento una bes cu bo haci bo compras di 250 florin of mas. Abo tambe ta participa e ora automaticamente pa haya bo descuento. Nos ke corda bo ke ta na Primavera seis am, nos habri ocho or pa 12 or y 5, cuarto pasai 12. Despues nos ta habri bek di un or i diesinko i despues te ku sinkor. Ke men un or i diesinko te ku sinkor bo tin chèns bin hasi bo kompras trankilamente kinan. Òf si no, si bo tin pregunta bo por yama tambe 588 5487. Abo tambe ta mas ku bon bini akinan e na e curandero. Mi ta invitá bo na e momentonan aki pa nos bai pa e bon konsehonan. Aki rato nos ta bek na e curandero. Hey guys, bon bini na Red Dot Store. Nos a caba aki cu tur nos tin. Bin mi mustra bo algo nobo. Buscando vitamina C? Si aya tin full linea di vitamina C cu B3. Y mi personal favorite, e Curl Maker di Camila Rose. Pa tur producto di skincare of di cabey p'e temporada di fiesta aki, na Red Dot Store bo mester ta. Continuando cu hopi mas awenochi televidente, nos ta den e di dos segmento di Curandero. Ora bo ta aki den, di berdad tin asina tanto producto y manera cu ya caba Janine a bisa, Sandy tambe a bisa un rato pasai, bo salud ta hopi importante. Anto ta pesey mes awor aki nos ta bay papia di un parti di bo salud tambe cu ta e producto cu Sandy ta bay splica den momentonan aki. Sandy, conta nos di e producto cu nos televidentenan ya ta bezig ta wak. Bon nochi un biaha mas. Loke nos tin akinan ta Bax-U. Bax-U ta un producto cu bo por usa manera bo por wak full bo curpa. E ta pa coregi postura. Esaki ta pa yuda den diferente forma. Manera bo por wak nos modelo Scarlett Roja ta poniendo, bo por ahusta segun cu bo ta bay. Kico e ta haci eigenlijk? Manera nos a papia e ta haci coreccion di postura. Mayoria hende awendia pa motibo di telefon, pa motibo di trabounan sinta, ta hopi doblá dilanti, nan tin mal postura, nan ta bira lombon, quasimodo, nan ta haya scoliosis, tin muchanan tin scoliosis, e ta yuda ku scoliosis tambe, nos ta haya esunnan ku tin flat back of sway back, ku e lomba ta muchu hòl. Awèl, e back yu, tantu pa hende hòmber i pa hende muhé, por wòrdu usá. I e por wòrdu usá pa atleta tambe, pasobra una bes ku bo hasi korekshon den bo postura, Bo ta bai, bo muskulonan ta bai traha mas efektivo i bo ta bai alineá i ta den balans. Banda djesei, bo ta bai haya mas forma, ke men bo ta increase performance. Huntu ku nele, dor ku e ta un full body fit, nos tin su parti ariba i nos tin e parti di abou ku ta yuda pelvic. Su SI joints, parti lombar y e ta yuda stabilisa e rudia tambe, ta crea un miho postura na unda bo ta mas miho den balans y bo tin mas forsa. Door cu e ta preta na bo curpa, e tin un efecto mesco cu e kinesio tape. Bo ta bay haya muscle memory, e ta activa e celebro. Cos cu mayoria di e postu e e e e fahanan di postura niun no ta haci, pasobra mayoria faha di postura ta haci opuesto, nan ta tuma e trabou dje musculo, anto e musculo ta bira swak. Mientras e producto aki ta haci e musculo crea muscle memory y bira mas fuerte. Ke mende ta net opuesto. Ma wak, ma wak, con yama e juffrouw otra vez? Scarlett. Ma wak Scarlett ta mane haci e faha mas preta na su curpa. Correcto. Ki momento bo sa cu bo tin cu pone preta? E ta depende di bo size tambe. Bijvoorbeeld si bo tin un schouder cu ta bin hopi dilanti lo bo tin cu usa esun mas dilanti pa core haci un coreccion den bo schouder. Si bo ta ripara cu bo lomba no ta stabil e ora bo ta us'e mas preta y e ta fit bo, e ta acomoda na bo curpa. Y cora bon, nos tin diferente size na unda esaki por wordo haci. Ta p'esey Scarlett ta ta demostra Kon fásil e ta ku bo ta adapt'é na bo kurpa i adjust e sinta. I esaki ta un produkto ku bo por us'é algun ora di dia na komienso i bo por keda kuné tambe mas ku ku dos dos tres ora pa dia bistí pa yuda bo koregí bo postura. Ta net esei mi ta bai puntra bo. Dus e ora un hende ku ta traha no ta sali ocho ora di mainta pa sinku or di atardi i kier drecha su postura i tin hopi mucha bo por bisa bo ta atendé ku hopi si. Dus tin hopi mucha ku ya for di. Diestres, diesdos, ta kuminsá kana doblá. Esaki ta yuda nan i kuantu ora pa dia nan tin ku bisti Sigur ku si. E ta bai yuda nan. Nos tin ku kuminsá ku e por lo ménos dos, tres ora pa dia, vooral ku e mucha. Pero e mucha na mesun momento tambe nos tin ku bai laga e telefon, ku e computer, ku e laptop, ku e playstation i tur e mundo digital un banda si pa e rekuperá, pasobra e tin ku bai move tambe. Oke, parti di esaki, e manera di bisa, e telefon ta duna nos bon negoshi. Pasobra e ta trese yen mucha ku yen problema, pero esaki sigur ta un kaminda pa kuminsá mehorando nan postura i kreando moveshon. Kuantu tempu ya kaba bo ta mira resultado ora ku bo usa e produkto aki dos, tres ora pa dia? Bo sa ku kasi inmediatamente manera bo bistié bo ta wak e kambio, no? Manera ku bo bistié e muscle memory ta kuminsá. Bo ta haña balans di biaha, bo ta sinti bo kurpa ku hopi mas forsa. P'esei e ta wòrdu usá, bo por us'é pa performance tambe, pa deporte òf ora bo ta bai gym. Bo ta bai train e múskulo mas efishènt, pasobra e ta trahando práktikamente kasi na shen por shento. Pero bo bai ku un mal postura, nunka e múskulo no ta traha na shen por shento. Kuantu porsentahe di nos komunidat tin un mal postura, Sandy? Nos ta papiando mas ku 80%. Mas ku 80%. Anto por ta sin bo sa mes, no? Sin bo sa. Mayoria hende no sa mes. Pa motibu di Henter un bida. Wak, nos ta pasa di ora nos kuminsá kleuter, kiko bo ta hasi? Sinta, ta sinta ta pinta. Wak mi nek. Bo ta bai kas drumi ku televishon, ku kosinchi asina haltu. Wak televishon. Awendia nan ta ku playstation, ku dos aña kaba ku telefon den man ta daña selebro. Ke men ta di un edat hopi yòn kaba nos ta daña nos postura. Hopi bon. Anto e produkto aki ta optenibel akinan. Mi ta imaginá ku nan por yuda nan ku kualke pregunta ku nan tin, korekto? Korektamente. Nan ta tin diferente size, tin pa hende hòmber i tin pa hende muhé. Ah, tin diferensia entre Sí, nan tantu dos? e parti ariba i abou. Sí, e hende muhé tin e contour. Tambe e ta yuda bo forma bo curpa tambe, no? Pasobra atrobe bo ta strepe, e ta preta bo curpa. E ta ser'é. Corectamente. Bo no ta haya curpa di Scarlett, sí, nos no ta primintí esei, pero bo por yega na dje si bo train, bo traha duro, of no? Sí, corectamente. Esei ta depende dje persona tambe, no? Sí, sí. Invitá tur hende, Sandy. Sí, mi ta invitá boso pasa busca boso Bax You Pa mehorá boso postura inmediatamente boso lo bai wak un kambio, no solamente den boso forsa, den boso balans, pero boso ta bai haye tambe den boso muscle memory. Fantástiko. Televidente nos kier a invitá bo pa bo yega akinan pa asina kumpra e produkto aki. E ta hopi importante, no solamente pa bo postura kon bo paña ta keda bo, kon tur kos lo keda bo, pero pa bo salud. E ta importante pa bo kana stret i pa bo pa bo por sinti bo mes mas konfortabel. Bo ta hala rosea mas mihó tambe, no no Sandy? Korektamente. Pasobra una bes bo hasi korekshon di postura tantu na bo nek i na bo pecho, na bo ta habri bo pulmon na unda bo por hala rosea mas mihó i aire por pasa mas mihó tambe den bo kurpa. I si bo mehorá bo postura, pa anochi bo ta drumi sin ronka. Ya, importante. Masha danki Sandy. E invitashon ta keda na abo televidente pa bo yega aki na Curandero pa bo. Kumpra e produkto ku un rato pasai Scarlett a modelá pa nos. Scarlett ta bo yu, korekto? Korektamente. Anto nos tabata hasi joke, ta besei mi hasi joke awor ei. So nos tabata bisa e Sandy mes ta bisa awor ei, e by the way e faha ta bin ku e kurpa tambe, no? E manera bo ta bira flako mesora. So e tabata un joke ku nos a hasi off the air. Pero sí, e tin hopi benefisio pa bo ora bo kumpra e faha aki akinan. Sandy, bo ke bisa algu mas? Sigur ku sí, pasobra nos tin mas produkto ku nos ta bai presentá un rato. Nos ta, si nos por bira akinan, Ivo, nos tin akinan e back seat aki. Esaki ta ideal pa nos drivernan, tur nos truck driversnan, nos taksistanan ku ta henter dia sintá den nan outo. Saki ta algu ideal pa nan, hendenan den ofisina. Saki ta un produkto pa nan, nan por huz'é den nan ofisina, nan por huz'é den nan outo, nan por biaha ku nele. Esaki ta algu ku ta yuda masha hopi mes pa duna un back support i evitá pa bo haya doló di lomba. Pasobra hopi biaha ora nos ta sinta un bon ratu den outo, ora bo baha, hopi hende ta baha poko poko pasobra e lomba ta bira stijf i doló. Tambe mi ta mi ta papia akinan di e legacy pillow. E legacy pillow Ta algu masha importante me pa evitá doló di lomba i doló di heup i rudia. Esaki ta un produkto ku bo ta bai hink'é memei bo pia ora bo ta drumi. Ora bo ta hink'é memei bo pia e ta evitá ku bo rudianan ta klap na otro i ora bo ta evitá dolornan ku bo ta haya den bo rudia, den bo heup. Bekken i lomba. Esaki ta algo ku mi ta rekomendá pa tur hende ku ta drumi di banda. I e ta bai hasi un kambio. Paso imaginá bo mas hanchu bo sintura ta, mas bo rodia ta bai kolèps ora bo ta drumi di banda i esaki ta evitá e problema. Hopi biaha nos ta usa kusinchi, pero e kusinchinan ta moli. Anto esaki tin e stabilidat perfekto i e ta mantené e temperatura tambe. No ta bira ni kayente di mas ni friu di mas, anto e ora e ta duna un mihó Sigur mi ta suport. pone bo drumi kómodo tambe. Hopi, hopi mas kómodo. Pasobra ta evita bo no ta haya doló. Sí, sí. Anto bo ta lanta mainta hopi mas mihó. Un Fresh. un produkto ku nos ta ripití ta e Tricor Pelo. E Tricor Pelo semper nos ta advertise pasobra esaki ta un e un di e mihó bentanan ku tin tur ora. Pasobra e ta efektivo, e ta Koregí bo postura, bo por drumi di banda manera e potret ta, nos tin pa mucha i te adulto. Bo por drumi pecho ariba riba djele i e ta yuda bo hasi korekshon di postura atrobe na unda bo ta hala rosea mihó i drumi mihó. Por ta na prinsipio e nek ta bira un tiki stijf, paso e ta bai hasi e korekshon den bo postura, pero despues bo ta bai hala rosea mihó i drumi muchu mas mihó. Esaki ta e contour pillow ku nos tin. Ok. Tambe un otro ku semper Nos ta ripití ta e hot and cold packs. Semper ta bon pa tin bo hot and cold pack na kas. Si bo tin atleta na kas, si bo tin hende grandi na kas, si bo tin mucha na kas, ku tur ora un aksident ta susedé, bo tin doló di kabes, bo tin doló di joint, bo haya gòlpi, ta algu ku bo por gara i huza. Bo ta pone ten'é den bo vrizer si bo kier e friu, pero si bo kier huz'é kayente tambe bo por pon'é den microwave. i despues aplik'é na bo kurpa. I e ta bin ku su cover na unda bo no ta bai haya e freeze burn, na unda e ta kima e kuero, ke men e ta evitá esei tambe. Ki ora bo ta usa kayente, ki ora bo ta usa friu? E tin diferente ora, no? Bijvoorbeeld nos ta papia bo a kabi haya gòlpi, bo a kai dal bo kabes, chun bola bònchi, e ora ei bo kier pone e friu riba djele, paso i bo ta komprèse un tiki pa bo kontrolá e inflamashon. Anto esei tambe ta bira importante e ora pa ku esei. Tambe un parti di un produkto ku nos tin, Ivo, nèt bo tras, nos tin e Power Step. Power Step ta un produkto ku nos tin kaba, pero nan a amplia nan variashon. Akinan nos ta papiando di orthotics, tin korekshon di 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 bo bo pia. Dikon e ta importante? Atrobe mi ta bolbe bai bèk na postura. Korigiendo bo pia, bo por koregí problemanan di rudia, di lomba, heup, te na nèk. Te ariba, simplemente haciendo coreccion di bo pia. Y nos nos a haya un variedad mucho mas grandi di power step, paso awoki nos tin pa hendenan cu tin problema cu pronation, hendenan problema supination, arco a cay, hendenan cu tin problema cu plantar fasciitis, cu ta hopi comun, bone spur, na unda tin crecemento di weso bou di e pia, shin splints, pa nos coredornan cu ta haya hopi shin splints, e coredornan, esunnan cu ta hunga basketball, esunnan cu ta hunga futbol, Tur loke ta kore riba duru. Ke mene atleta lo benefisiá masha hopi mes di e power steps. I tambe un problema moderno ku tin, nos hóbennan ku ta falta di moveshon i mayornan ku ta falta di moveshon ta hayando yu na un generashon na unda e arko no ta wanta mas. Ke men muchanan ku ta nasiendo awoki ta nasiendo ku un arko hopi swak na unda esaki por wòrdu. usa pa evitá hopi leshon tantu den rudia i lomba Tin tur tambe. size? Tin tur size i diferente pa diferente kos. Tin pa esunnan deportivo, tin pa esunnan pa sali netjes, tin esun pa bai traha henter dia, esun ku bo para henter dia den dje tambe. Fantástiko. Sandy, ta keda nada otro di invitá tur hende pa pasa serka bosnan aki na Curandero. Sí, pasa serka nos na Curandero. Nos tin un liña di produktonan nobo, Power Step a bin ku un variashon hopi grandi den tur size, tantu pa hende hòmber i hende muhé. Nos core productsnan, Corta, corda, balansa bo postura. Ora bo cu un bon postura, bo ta salud. Danki Sandy. Televidente, nos ta continua cu mas di Magia di Pasco. Nos tin nos seccion di Do It Yourself, caminda cu nos ta bay semper mustra bo con pa bo mes na cas cu productonan bo por traha algo leuk cu bo yunan, cu henter famia. E ta un seccion masha gusta mes cu nos tin den Magia di Pasco. Ata aki, Do It Yourself. Awe den nos segmento di DIY nos tin un otro decoracion di candy canes, un krans di candy cane. E DIY aki ta hopi facil y tambe economico pa traha. Bo por asta envolví e muchanan pa traha e DIY aki. Pa traha e krans aki bo ta bai tin mester di solamente candy canes, dekorashon pa dekorá e candy canes i un sinta pa kolga bo candy canes. E promé stap ta pa kòrta e èkstra pida plèstik. Algun di e candy canes tine i algun no. Pone un tiki hot glue na e parti patras di e candy cane i pega esaki na un otro candy cane. Ora ta kla, pone esaki na banda pa e por seka i ripití e proseso aki pa e otronan. Una bes ku bo tin dos trahá, pega nan na otro i lo bo tin un forma di kurason. E parti ku kisas lo ta un tiki difísil ta e parti meimei di e candy cane ariba i abou. Pa e motibu aki bo ta bai tin mester di un dekorashon pa pone meimei di e krans, pa por wanta tur kos huntu. Pone un tiki hot glue na e parti ariba i abou di candy cane i pega nan huntu. Ripití e proseso aki te ora ku bo haña e forma di e krans. Pa e tamaño aki a usa un total di 20 candy canes. A agregá glitter na e parti meimei di kada candy canes. Pa e parti meimei di e krans a agrega un dekorashon di snow. Hot glue esaki. E krans di candy cane aki bo por dekor'é kualkier manera ku bo kurason kreativo ta deseá. Pa colga e krans a usa un cinta. Nos a bibi directo awe for di e curandero mas aki rato nos e mustra bo mas di nos productonan cu nos tin nobo aki na e curandero. Nos ke invita abo tambe pa bin mañana mainta ocho or nos abri nos portanan y nos ta wara bo pa asina nos por yuda bo pa bo tambe bo salud e e bo sa tur locual cu ta draai rond di salud ta importante paso ki bal bo tin hopi hopi placa shonan pero e salud no ta ey anto kinan nos ta yuda bo cu bo salud ta pesey me nos ta invita bo pa mañana mainta ocho or ya nos ta abri nos portanan caba pa bo tambe por bin kinan. Pa awor aki nos ta bay bek den tempo cu e muchanan di Mama Rosa. Otro aña se ha ido, cuántas cosas han pasado. Algo hemos aprendido, algo hemos olvidado. Pero dentro que mi alma, nada, nada ha cambiado. Solo te tengo conmigo, vivo tan enamorado. Las lucecitas Welcome back, televidente. Anochi for di e curandero nos ta hayando masha hopi reaccion di e productonan cu ya caba nos a presenta. Nos no caba, paso nos tin mas producto pa presenta na bo, televidente. Idea ta pa bo wak tur e productonan aki y mañan mainta bo por pasa aki na e curandero. Ta bon pa nos bisa horario tambe na puntrame ori boso horario, Sani. E horario ta di 8 or pa 12:15. Nos ta habri di 1:15 te cu 5 or. Nos number di telefon ta 588-5487 y nos ta situa na Primavera 6M. Fantastico. Mas facil, Arubus, bo ta 30 bay ariba, e prome caminda bo ta lora na bo banda drechi y bo ta haya e curandero. Kico nos tin awor aki, Sandy? Well, den segmento aki, mi ta bay presenta dos producto di compania Nikken. Un di nan ta un tecnologia cu tin usando infrared, pero cu nan ta usa supports. Na unda, aki na mi tin na un na mi man, e siman pasa m'a un lesion basta fuerte riba mi pols y ja, mi mester crea estabilidad pa por traha como chiropractor. M'a trat'e berdad cu diferente producto, pero m'a usa esaki pa support y trat'e pa mi por traha. Y den menos di un siman caba practicamente e lesion mi no ta sinti mes mas. Asina bon e ta, usando un tecnologia di infrared den e band y nos ta haya pa pols, elleboog y pa rudia. Y e manera pa bisa, e ta duna support tambe na e joint y por crea estabilidad den area. E ta alivia dolor? Corectamente, e tecnologia infrared ta alivia e dolor tambe. Kiermen no ta simplemente duna support, pero tambe ta alivia e dolor. Y bo ta haya den un size, kiermen un size ta fit tur? No, nos tin diferente size tambe, tanto pa elleboog, nos tin small, medium y large. Paso ta tin hende tin brasa hopi mas diki, rudia nan hopi mas hancho, kiermen tin den diferente size tambe. Tipo experiencia mes, ora b'a haya bo lesion, mane un siman despues cu b'a bisa ora cu ya caba dolor a bay? E ta practicamente di, bo bisa, 80% miho caba. Normal, vooral lesion di pols, ta lesionan cu ta tarda eigenlijk lunas tin biaha. Paso nos ta papia di joints nan chikito, ligamento nan, y ta tuma tempo pa sana, pero e periodo di sanacion a wordo comprimi den un tempo hopi mas cortico. Ja, hopi hende tin dolor na rudia tambe, e ta yuda nan? Corectamente. Si? Nan por, nos tin band pa rudia tambe, cual cu ta un diferencia grandi, vooral e hende nan cu ta henter dia den nan pia, of e hende grandi nan cu no ta move mucho bon mas cu rudia cu tin basta desgaste, cu nan tambe ta trece un alivio. Ta bon pa splica kico infrared ta haci ori cu e musculo nan cu joints nan? Si, e tecnologia infrarojo e infrared aki ta curativo. E ta cuminsa pa baha inflamacion. Banda di baha inflamacion, e ta mehora e circulacion di sanger. Un biaha cu mehora e circulacion di sanger, ta duna chance pa trece e nutrientenan necesario pa e area pa cura mas lihe. Ja. Un hende cu ta wak nos na cas, ken asina bo lo recomenda mañan mes bin busca band nan aki? Tur hende cu tin algun limitacion den nan articulacion, specificamente loke ta na elleboog, pols y na rudia, si bo tin dificultad pa cana, si bo tin dificultad pa usa pols, hende nan cu tin dolor di elleboog of cu ta traha hopi, hende nan cu tin problema cu tennis elleboog, hende nan cu tin problema cu mouse. Nan tambe ta cay den grupo aki pa usa e producto nan aki. Ok, super bon, kiermen. Esaki un otro producto interesante cu bo ta na curandero. Pero tin mas, eh? Si, di compania Nikken nos tin un producto bastante exclusivo, esaki ta masha, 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 masha zuiver mes. E un boter di awa, pero ja, tur hende bisa, ah, otro boter di awa. E boter di awa aki ta eco-vriendelijk. E ta traha di mais, kiermen e no ta bin di petroleo. Esey ta prome cos caba. Kiermen e no ta bay duna bo cancer. Casi tur boter di awa tin phthalates cu ta bay duna bo cancer eventualmente si bo bebe hopi di dje. Mientras esaki ta bin producto di mais. Hunto cu ne, e ta bin cu su filter. E ta bin cu su filter. E filter ta consisti di diferente parti. E tin su parti di carbon den dje, cu ta yuda saca bacteria for di dje. E tin su piedra nan specifico pa saca particula nan for di dje, tanto toxico. Y tin tambe un parti di mineral nan den dje na unda e ta mehora e pH di e awa. Kiermen e ta mescos cu un machine super caro hinca den un boter portatil na bo man. Anto, e no ta esey ta tur cos. E tambe ta bin cu tecnologia di magneet na unda, ma mi ta splica semper, energia ta bida. Sin energia no tin bida. Anto, e magneet ta duna energia na awa tambe. Mientras cu bo tin den bo man portatil y un machine specifico pa esaki. E ta hopi eficiente. pa bo tene na oficina. E ta yama un sports bottle, principalmente nan ke target e atleta, cu ta constantemente movibel, pero cualkier hende por usa e boter di aki. Anto e filter ta wanta por lo menos un 250 uso. E ta depende con hopi bo us'e, e por varia pa 2, 3 luna, depende con hopi bo us'e, por varia te cu 5, 6 luna tambe. Na momento cu bo bebe, e ta filtra awa ori? No, manera cu bo pone caba. E ta filtra bay abou y filtra ori bin ariba. Ori bin ariba, ok, fantastico. Anto, boso nan tine den blanco, right? Corectamente. Y ya, pa mayoria den un casonan asina, mi ta bisa e persona cuid'é tambe, no lag'é bentá. Y tambe e tin e tambe tin e tecnologia di infrared den djele tambe. Ke men e ta un producto bastante completo pa bo haya un awa hopi salú. Y portátil, no? E koki ta excelente pa ora bo biaha tambe. Pasobra practicamente casi niun pais na mundo no tin nos awa. Niun pais no tin nos awa. Tur kaminda bo bai, bo ta bai haya, bo ta kumpra bòter di awa. Anto e ora esaki ta, si bo kumpra e bòter di awa mes, mi ta konsehá bo bash'é den dje, pasobra manera mi a bisa e plèstik ta trahá di petroleo, i e petroleo ta bin ku feil I bo sa kuantu tempu el a para den shelf. Korektamente. Esaki ta produktonan ku ta bai kousa kanser. Aunke ta un bòter di awa mas karu ku bo a kumpra, si e ta hinká den e bòter di plèstik, e tin problema kaba ku nele. Si ta ta algo ku bo ta para ketu tin ora, no? Bo ta yega kumpra. Kumpra i bebe, e hendenan no ta kai ariba ku praktikamente kasi tur produkto den plèstik eventualmente ta bai kousa kanser na bo kurpa. Ta p'esei un bòter asina ta hopi importante pa bo tin. Hopi importante, si. Dus ora bo bai biaha, por ehèmpel, bo kumpra e bòter mes òf bo por pone di kranchi mes, korekto? Korektamente, bo ta pone di kranchi mes. Korektamente, e ta filtr'el i e tin e karbon den dje pa filtra e bakterianan, e mikroorganismonan tambe. Ke men esei ta algo hopi zuiver ku e bòter aki tin. Fantástiko, e ta optenibel tambe akinan na e curandero. Ke men tur e produktonan aki bo ta haya na e curandero. Sandy no no a desepshoná nos awe nochi. El a bin ku poko produkto hopi hopi bon mes awe. Den nos sekshon dos i e sekshon tres aki mi tin sigur ku mañan hopi hende lo yama pasa akinan pa kumpra e produktonan aki. Nos no a kaba ku sekshon tres, so Sandy kier introdusí un kolega nobo, korekto? Korektamente. Mi ke introdusí mi kolega nobo di di klínika, dòkter Isaac Cruz. Ta un miembro nobo di nos famia. Ta a gradua na komo chiropractor na desèmber i e ta parti di nos famia. E ta un ekselente chiropractor pa su Hoben aña, pasobra e no a hasi un aña ainda trahando, e ta un rookie den e profeshon, e ta hopi dilanti di su añanan. Anto e ta un placer pa traha ku nele i yuda nos en grandi na klínika atrobe pa mehorá tantu e servisio i tambe e kalidat di e resultado klíniko ku nos ta duna. Fantástiko. Ke mensei ta un kolega nobo ku ta na e klínika, manera nos a splika nos ta na e tienda ku ta e kurandero, pero e klínika ta ki banda tambe, to? Korektamente. E klínika ta 25 meter na banda. Ok. Fantástiko. Tur e tur e pashèntnan sa i mi ta imaginá tur e pashèntnan konosé tambe Isaac ku ta un kolega nobo ku ta traha tambe na e klínika. Sandy, Danki, poko bon produkto, introdusí kolega nobo ke men tabata tres sekshon hopi informativo, edukativo, pero tambe interesante. Korektamente, e idea ta pa mehorá nos produkto aña i aña i sigui krese pa nos mehorá nos produkto ku nos ta presentá pa e klientenan. I kòrda bon, nos tin un sekshon mas. Un otro show mas di Magia di Pascu na unda nos tin mas producto cu nos ta bay presenta tambe. Danki Sandy. Nos ta bay continua cu mas televidente. Nos tin nos segmento di artistanan di magia pasobra nos ke nabo muziek, nos ke nabo ambiente den bo hogar, informacion tambe, pero un tiki ambiente tambe. Ata aki artistanan di magia. Grita mas duro cu bo amiga y bo amigo. Bula mas halto, core mas duro, ta Pasco! Pasco, Pasco, ya ba yega. Mester canta mas duro cu por. Pasco, Pasco, ya ba yega. Dia mas hopi cu aña pasa. Alegre temporada, mantente klok ta zona, finalmente nos a celebra. Pasco, Pasco, oh Pasco ya ba yega. Mester canta mas duro cu bo. Grita mas duro, canta mas duro. Pasco, Pasco, ya ba yega. Dia mas hopi cu aña pasa. Pasa un dushi Pasco y un bon aña nobo. I meimei di tur e produktonan tremendo ku bo ta haya akinan na e kurandero, nos ke invitá bo pa mañan mainta yega akinan, pasobra nos ta warda bo, abo tambe ku ta buskando un produkto speshal aki den bo ta haya na e kurandero. Mi ta invitá bo sigur sigur bini pasobra esaki ta un di e produktonan nobo ku nos a presentá awe. E ta di bèrdat, ta lokual ku abo ta buskando pa e doló ei ku bo ta keda kana kuné, bin aki na nan, pasobra nèt na banda mes bo ta haya Sandy tambe su klínika kaminda ku nan ta yuda bo trata bo i tambe entre otro yuda bo ku vários di e produktonan ku tin aki nan na e kurandero. Aki rato nos ta bèk. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur mana laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Televidente, poco poco nos yega na parti final di otro tremendo show di Magia di Pasco. Semper ta un placer pa yega aki na Curandero, manera Sandy bisa. Nos tin mas durante e temporada aki pa presenta pa bo di Magia di Pasco aki for di Curandero mas producto nobo cu Curandero tin pa ofrece bo specialmente pa bo salud. Nos no por bay sin laga Janine corda bo riba e campaña cu tin akinan. Correcto, nos ta corda tur nos clientela cu pa fin di aña nos tin e aprecio na bosonan cu bosonan a inverti den boso salud, pues nos ta corda boso cu cada compra di 250 florin of mas, bo ta scoge un envelop. y e porcentahe cu tin den e envelop, esey ta bira e rebaho ariba bo compra di e dia ey. Fantastico Janine, danki pa tin nos kinan. Na ordo, danki na bosonan pa ta kinan y prome cu nos bay mi kier a splica un rat asina con unda Primavera seis M ta keda, dus Curandero ta situa na Primavera seis M, e ta keda bo ta coge rotonda di Wayaca, bin direccion Arubus oficina di Arubus, bira bay man drechi cu ta eigenlijk bo ta bay ariba, despues bo ta bira bay nort cu ta man links, anto bo ta haya e Curandero yori cu ta e di cuatro edificio na bo man robes. Bo no por faya pasobra Janina hasi e expresion ami manera ke tabata bezig ami tabata picture mi den auto ta core ke men bo no por faya bo ta yega curandero Xiomara. Sandy hopi hopi danki pa permiti nos un biaha mas ta seca boso na aki na e curandero. No, pa nos semper ta un placer, semper nos ta pasa bon, semper ta un tiki nerviosismo prome cu prepara e e programa pero ora e cuminsa e ta flow netjes bay hopi bunita. Hopi danki di berdad y tremendo productonan cu awe un bes mas boso na a presenta. Sí, esei ta e idea. Nos ta trese algu huntu ku klínikamente nos por yuda hende i mehorá nan salud tambe. I semper mi ta bisa, invertí den bo salud, pasobra e kura ta sali bo hopi pero hopi mas karu. Anto hopi hende no ta komprendé esei te ora nan pasa den. Oké? Ke men invertí den bo salud. Hopi danki, Sandy. Janes? Yes, nos a yega na parti final den nomber di Fulmi Crew ka traha awe nochi pa Magia di Pasco. Den nomber di Telearuba nos ta gradisi Sandy y Janine inmensamente pa bolbe kere den e programa aki pa ta na Curandero y trece tur nan productonan nobo. Esaki ta e prome pa e season aki, no e ultimo. Nos tin mas akinan for di Curandero durante e temporada aki. Nos kier desea bo feliz anochi, drumi dushi, pero no lubida djaranson nos ta e bek nuebe or di anochi for di. Onils. Only. Only. For di only. Ok, nos ta for di only. Ke men no perde esaki, djaranson awo, nuebe or di anochi nos ta for di only. Bon nochi, te djaranson. Inside our gut, there's a bustling community of trillions of cells that influence almost every aspect of our health. Welcome to the gut microbiome. It weighs as much as 2 kilograms and is vital for our metabolism and our immune function. A healthy gut microbiome has numerous benefits, such as a stronger immune system, reduced risk of heart disease, diabetes, asthma, and depression. Gut microbes even influence the brain and how we think, while a disrupted microbiome is linked to a range of health issues, including inflammatory bowel disease, obesity, and diabetes. The good news is